Lewis yn ôl lang, ddim y cliriad gorau ganddo fo! Kenny! A fe nath Alex Lang yn iawn am ei gamgymeriad. Cei Connah gyntaf pnawn. Croesiad dwfn gan Josh Williams. Yn peniad gan Ben Ash. Yn bron iddi ddisgyn dros Ben, Alex Lang. Declan Poole yn ei gadael i Josh Williams. Josh Williams yn codi'r bel mewn i cwrs Cosby! A'r bel yn gorffan yng nghefn y rwyd. Ben Ash, capten y tîm cartra, sy'n ei hawlio. Josh Williams i grymanu'r bel teg at y cwrt bach. A'r bel yn y rwyd eto. Jack Kenny sy'n ei hawlio. Y gododd Kenny ar y postyn agosa, ond ma'n bosib na un o chwaraewyr Met Caerdydd gafodd y cyffyrddiad ola. Josh Williams yn croesi. A peniad Ben Ash, troma yn cael ei glirio oddi ar y llinell. Y Bas Letraws yn canfo Chubb yn y pen draw. Chubb yn tynnu'r bel yn ôl! Ac ergyd wana welwch chi gan Lewis Rhys. Rywsut yn cropian dros y llinell ac yn dod ar myfyrwyr yn ôl i mewn i'r gêm. Skiverton yn troi yn gelfydd, creu lle iddo fo'i hun. CJ Craven! Ac arbediad gwefreiddiol gan Andy Firth. A sa rhywun yn disgwyl i Craven sgorio fanna. Neil, you had to work hard for it in the end, but that's 3 more points in the book. Yeah, absolutely. Look, I felt at first half we were in control of the game. Cardiff Met had a game plan. They matched us up all over the pitch, tried to keep themselves in the game as long as possible, which was, we felt at 2-0 we'd probably done enough now to sort of get ourselves ahead. We had a couple of chances probably to make it 3. And when that doesn't happen and they get a goal that we will be disappointed about to make it 2-1, then obviously it's they really ramped it up against us in the last 50 minutes of the game. And you know, all credit to Cardiff Met and very much credit to our lads to find a way of seeing it through in the end. Yeah, another 3 points, closer to our targets. But yeah, it was tough. Cardiff Met are a good team and they were never going to roll over for us, and they made it really hard, especially the last 20 minutes. They committed a lot of bodies forward, put a lot of balls in the box, and we had to work really hard. A mae hynna'n 7 gêm rwan heb buddugoliaeth yn y gyngrair. Beth sydd angen newid i sicrhau bod chi'n cael y buddugoliaeth yna, a faint mae'n un dy boeni di? Ddim byd o gwbl, ni yn y 6 ucha fan hyn, ac mi ni fod yn y 6 ucha, fel fi wedi sôn sawl gwaith. Mae fe'n testyn balchder, ac fe dewna, fe deiffau, sori, ac mae seinti wythnos nesaf sydd ddim yn gwneud pethau yn rwydd i ni o gwbl, ond mae well da fi fod yn y 6 ucha yn brwydro am lle yn Ewrop yn hytrach na brwydro i aros i fyny. So, ni wedi gwneud y gwaith caled a ni gallu mwynhau o'n i ryw raddau. A'n job fi yw dod â boes i fewn i ware. Mae dal cwpl mas da ni i ddod nôl mewn a dros yr wythnos nesaf dewn nhw nôl hefyd. Wy'n hynod falch o'r be ni wedi gwneud heddi o ran y perfformiad a fi'n newydd gweud wrth y boes siomedig gyda'r 2 gôl, mae rhaid ni edrych ar hwnna nôl ar y tap i weld lle a sut allan ni wella, ond o'n i'n prawd iawn ffordd ni ware, o'n i jyst chwalu nhw am 30 munud fanna ac os ni'n ware fel yna wythnos i wythnos ac yn ware gyda'r tempo a'r dwyster bydd y buddugoliaethau yn dod.